Ass wis 7. Ṣṣyada yessewhamen. Sebɛed taflukt anda qwan waman. Tḍeggreḍ icebbaken-nwen ad tṣeggdem. Oh, a Sidi, iḍ kamel nekni nettṣeggid, ur d-neṭṭif acemma. Lameɛna ɣef wawal-ik, ad ḍeggreɣ icebbaken. A Yeɛqub, Yuḥenna! A Yeɛqub, a Yuḥenna, awit-d taflukt-nwen, aset-d ad aɣ-tɛawnem. Ayaw tura, dayen. Beɛɛed fell-i, a Sidi. D amednub i lliɣ. Ur ttaggad ara. Tura d imdanen ara tettṣeggideḍ. D acu i ilaqen ad t-sɛuɣ? Amek i ilaq ad waliɣ iman-iw deg wayen ixeddem Buṭrus? D acu i yebɣa Yasuɛ ad t-lemdeɣ?